Nyob zoo, hnub no kuv yog Xeem Muas kuj zoo sab heev kws peb txhua leej txhua tug kuj tau tuaj sib ntsib rau saum huab saum cua no lawm. Yog koj taab tom nyuaj sab, kuv xaav kom koj lug noog txug qhov kws kuv yuav thaam no tom ntej, vim yog ob tug kuj ntsib txuj kev nyuaj sab txug ntawm tug ntshaav qaab zib kws nwg muaj sab sab heev rau ob tug, ob tug ho ntsib dlaab tsi hab no es kuv coj peb mus noog ua ke os. Koj lub npe hu le caag? Zam Phaj, xeem dlaab tsi? Es koj ne? No kuv yuav noog rau meb has tas yaav taag lug es txiv kwj ho mob ntshaav qaab zib es nwg ho sab le caag? Kuv mob ntshaav qaab zib los xyoo 2558, thaum mus ruam mob thawj thawj zag thaum ntawd maum hais tias nce yog 900 no mus rau xyoo rau xyoo no ces tej los ntsib tus noov puam no, los ntsib nws ces nws thiaj li nab tus txhuv uas tam sim no kuv tus hauv hnab no. Ua ntej kuv coj mus tuam ntawd yog nce 300, ces hnub no kuv rov qab mus tuam ces twb yog laub los 118 mas kuv zoo siab heev. Yog cov uas ho tsis ntseeg los kuj tsis yuam tab sis kuv noj kuv zoo tiag tiag. Kuv hais thov hais qhia rau nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov nkauj muam sawv daws cov hlob cov yau, yog leej twg xav hais tias yuav noj thiab los twb poob nyiaj poob txiaj lawm, qav xeem qav meem twb kho tsis tau yus txoj sia. Qhov no yog me me thiab tus nqi twb tsis siab npaum twg, kav tsij los noj es los cawm yus txoj sia. Yog ib li muaj txoj sia nrog yus tej niam tub nyob, ho yog tias tsis noj tej no ces ntshe kawg yuav muab tej niam tub tso pov tseg, yuav tag yus sim neej tiag tiag li. Tsis yog los hais na, tus ntshaav qaab zib no ib tug mob heev kawg nkaus li. Thaum es koj tsis tau noj no koj ho muaj a kas lossis koj ho muaj tus yam ntxwv kws nyuaj nyuaj heev rau ntawm koj le caag hab? Thaum kuv tsis tau noj cov txhuv uas lub hnab no no ces nws noj cov tshuaj maum tom loos npas muab xwb lawm ces ib hmo koj yuav tso zis tsis qe ntawm plaub tsib zag thiaj li kaj ntug ib hmo ntawd mas koj tiv tshav tsis taus, tiv tshav ces tshav kuj thaum twg tsis qhov muag tsaus ntais tsaus ntais, koj tsis muaj zog mus ua liaj ua teb ua noj ua haus li. Tiam sis kuv los noj tus no tas ces ib hmo ntawd ces tej zaum twb tsis tso ib zaug los kuj muaj, tej zaum tso ib zaug zis xwb ces twb dhau ib hmo lawm. Ces kuj yog zoo heev. Nyob li ntawm koj, koj ho pum tas eb txiv kwj pauv le caag, zoo le caag? Kuv tes ua nkaus kuv ib los tshaub tshaub tshuaj rau nws haus, tshaub yaav rau haus ob peb hnub, thaum nyam qhov hau tes zoo hab, haus ob peb hnub tes zoo ib yam qub lawm no tes ua nkaus kuv hab noj tus ntsab no tes qhov kws kuv tsis paub le caag no los hab, kuv paub has tas qhov kws tso tso zis li nws tsis tso lawm. Tag tag mas yog nws ua vam kuv heev mas nws tso zis. Es puas nyuaj rau koj yog tus quas puj es koj tu hab? Nyuaj hab. Nyuaj hab puas yog? Thaum lub sij hawm zoo li ntawd lawm yus ho muaj txuj kev xaav li cas hab? Thaum lub sij hawm ntawd mas yus tseem xaav has tas, o, es tsis yog ib tug mob dlaab tsi es koj coj mus rua maum es maum yuav has tas yej yej lawm tes coj pw loo npaa es ob peb hnub es txhaj tshuaj rau seb puas zoo no los mob npau vaam xwb tes moog tes ntshaav sab npaum twg los maum yeej tsis coj pw tes maum muab tshuaj rua noj rov qaab lug tes yus yog ib tug quas puj kws yus tsis paub ntaub tsis paub ntawv tsis muaj nyiaj txom txom nyem hab tes nyuaj sab kawg li tseem xaav tas tau tug mob no lawm es kuv ua tshuaj Moob no tes yam twg zoo los tshab tag rau hauv los tsis zoo li tes haj tseem xaav has tas xyov yuav ua caag li kuv tau zoo los. Hnub no noj noj cov mov ntawd es yog tas tuam es npau vaam kuj txu lug lawm ntau kawg li tes kuj zoo sab heev. Yog noj es rua tsis zoo li kws sab xaav ho yog zoo li kws tam sim no xwb tes yeej zoo sab heev. Has rua suav dlawg es yog leej twg tsis tau lug noj tus ntsab no no los rua yuav lug noj, yuav lug noj yeej zoo kawg mas. Peb cov nam tsev, peb cov txiv tsev kws puab tau ntsib txuj kev txom nyem sab, tes hnub no kuv xaav has rua peb txhua leej txhua tug tas tsis ntseeg tsis yuam, tsis ntseeg kuj tsis has, tab sis hnub no yog yug mob mob lawm, tej zag yuav yog ib txuj hauv kev rua peb suav dlawg os. Tus ntsab no paab cuam txu koj cov ntshaav qaab zib nyob rua huv koj lub cev, vim yog peb noj ntau ntau yaam lug rua huv peb lub cev lawm, tes nwg thaj le ua rua yug cov ntshaav qaab zib sab sab. Tes hnub no kuv vaam hab ca sab tas peb suav dlawg kuj nov tus txiv kwj hab tug maum nyaj no ob tug has lawm, ob tug kuj yog kuv cov ntsuab ze nyob ntawm kuv ib sab nkag. Es kuv vam hab caj sab tas peb txhua leej txhua tug kws taab tom muaj txuj kev nyob sab nuav, koj tau nov clip nuav lawm, kuv vam hab caj sab tas koj yuav tau ib txuj kev tshav ntuj nyob rau ntawm koj lub neej. Hnub no kuj yog ib hnub kws zoo sab heev tshaj plaws rua peb sawv dlawg, es hnub no peb peb leeg kuj lug sib ntsib le nuav lawm xwb. Ua tsaug ntau ntau rua mej ob leeg ib yam nkaus. Nyob zoo.